Wa min abwabihi hubbut tazayyun. Dan siteungoh daripada pintoe syaitan nyang paleng rayeuk, galak keuhiasan. Ya, cinta that keuhiasan. Pane hiasan nyan? Minal asas, daripada perabot rumoh, wasiyab, dan pakaian, wadar, dan rumoh. Rumoh han jeuet tanggong-tanggong peugöt, lagak. Fa inna syaitana idza ra'a dzalika ghaliban ghalaba ala qalbil insan, bada fihi wa faraha. Karena bahwa syaitan apabila dikalon lé syaitan akan demikian, niscaya dikerasi lé syaitan di até-até manusia. Bada, bertelur ianya syaitan dalamnya rumah yang cukup dihias bunoe, dan menetas ia, céh lom aneuk nyan. Fala yazalu yad'u ila imarati dar, maka senantiasa syaitan menyuruh akannya manusia kepada imarah, membangun rumah. Tetap bangun, membangun, membangun. Wa tazyin, dan menghias suqafnya rumoh, loteng, bumoe, culek kita peugöt. Wa hitaniha, dan bintéhnya rumah. Wa tausi'i abniyatiha, dan peuluah rumoh. Binanya rumoh beuraya. Wa yad'u ila tazayyun bisiyabi wad dawab, dan diseru lé syaitan akan manusia itu kepada menghias dengan pakaian dan hias dengan dabah, kenderaan, han jeuet meunan-meunan lé. Nyoe kana Honda bloe moto, nyoe moto pih moto gréng-gréng han keumah, bloe nyang lagak lah. Hana mampu bèk keudéh. Ya, nyang mutang ju bak bank. Ya, nyan u donya ilé syaitan. Wa yastakhiruhu fiha tula umri. Dan diminta tunduk ia syaitan, ia seseorang akan syaitan padanya tazayyun tula umri, akan sepanjang umurnya. Itu yang sepanjang umur sampai mati, keunyan sabe, keunyan sabe. Keuhiasan terus untuk ingat. Ka? Tunduk. Istikharah kan tunduk. Yastakhiruhu fiha tula umri. Dipeutunduk atau menarik ya. Ya, meuhi. Kan bèk taduek nan, tabalot moto dua isteri. Ka. Wa idza auqa'ahu fi dzalika faqad istana an ya'uda ilaihi saniyatan. Dan apabila dipeujatoh lé syaitan akannya manusia dalam demikian, ka gadoh tanyoe bak mita-mita peurabot rumoh, bak mita hias, pakriban bungong, pakriban ini tu taman, pakriban tapeugöt, nyan ka seb jih. Hana peue biléh. Faqad istana, maka sungguh terkaya syaitan bahwa kembali ia kepadanya pada kali kedua. Nyan apa nyan ka selesai anggap. Ya. Ka berhasil, hana payah riwang lé. Hana payah dipeli. Ka seb nyan. Fa inna ba'da dzalika yajurruhu ila ba'din, karena bahwa sungguh sebahagian demikian membawa akannya manusia kepada sebahagian. Karena nyan inan gasien. Muban peureulée kendaraan, haseb nyoe peureulée keu peurabot, peureulée dalam hiasan beugét moto, beugét AC, begini begitu, ka ihu keudroe meunyoe nyan. Nyan pokok ka meurumpok gasien, ka selesai setan. Ka gét. Fala yazalu yu'addibuhu min syai'in ila syai'in, maka senantiasa setan itu dipeuadab ia akan nyaman daripada sesuatu kepada sesuatu, ila an yusaqa ilaihi ajaluh, sehingga bahwa dihalaukan kepada nyaman akan ajalnya. Bacut-bacut, bacut-bacut sehingga mati. Nyan watée ka maté baru selesai urusan. Nah. Ai, meunyoe memang teujaga até, nah, ai. Ya. Cuma inoe geutanyoe seb ngon nyan, seb ngon nyan ubit keupeue nyang rayeuk that. Ka. Nyoe lah. Le. Le. Peue lé? Oh, teuma kan Malik nyoe meunoe, kan Malik meunoe ngon hidayah ureueng. Nyang seubeutôi jih kan alat untuk gantung Malik. Alat untuk rebut nyang gantung sesuatu nyang keu Malik. Kawe lah. Ha. Iba. Ka, beka peue pajoh bu saboh-saboh guni bu. Ya, itu ka, nyang makna jih kan han geubi troe sabab. Padahai sabab nyan jeuet peunyakét. Meunan, nah, nah. No salah. Han milék. Iya, iya. Ha. Makanan. Oh, ha. Ha. Kan minuman hana sampai meunan cepat dibi. Ha. Nyan tergantung tanyoe kan. Nyoe anjing mameh, bèk tapajoh mameh di. Ya, benar. Ha, di mana? Kok nyan lagèe nyan, hana meugah nyan. Dumna ngon nyan, nyan tan teukuni nyan. Ha, itanyoe hana mewah tamita, peugalau mong ya bloe moto. Nyang meusti lagèe moto geubloe lé Teungku Ali meusti. Hana jak peumewah ngon nyan. Nyan lagèe rangkang ju. Guna pikiran geubloe moto nyan, hana pikiran. Ya. Ya, nyang sangkut zahid nyang. Ka, ka, ya. Fala yazal, ya. Ba'da jih, fayamutu wa huwa fi sabili syaitan, maka mati ia man, dianya man itu pada jalan syaitan. Wa itba'il hawa, pada jalan ikut hawa nafsu. Wa yukhsya min dzalika su'ul aqibah bil kufri, dan ditakutkan daripada demikian akan brôk seuneulheueh dengan sebab kafé. Na'udzubillah minhu. Ayo. Ka maka gadoh tanyoe. Meunoe tanyoe, nyoe ka gadoh, ka galak meunan gadoh, nyan hana pike aleue-aleue. Ya. Kan nyoe nyang hanjeuet kan untuk tazayyun nyan. Oh ya. Nyang maksud droeneuh tanyoe peue treuk? Droeneuh dukung lom peue treuk tanyoe. Hana dua boh até, hana meusapat. Ha, goyang na. Ya, na. Ya. Nyan ya, ni. Kon, nyan salah. Enggak, ha? Ureueng saleh ka ureueng meureuh-reuh. Nyang pike ureueng teupat, meunan seumayang, pita nyan ka saleh kon. Nah. Saleh makna ureueng saleh, ureueng nyang jroh, nyang memenuhi hubungan ngon Allah gét, hubungan ngon manusia gét. Nyang geukheun ureueng saleh. Sementara yang jadi persoalan, ikatan hati dengan benda nyan jadi masalah. Inoe nyang masalah tazyin, tazayyun. Kon, tazayyun. Itanyoe na tazayyun ngon rangkam tazayyun. Hana meusti ngon rumoh rayeuk. Ha. Ya, nah. Lagi hanjeuet Nabi Sulaiman ban saboh donya atra kerajaan. Ah, Malik kaya cit. Meunoe maksud jih nyang bèk na maté lôn meuhias droe bacut. Lôn na peugah rumoh beulagak keudeh. Ka lagak gobnyan, han sép bak duek geupeugah di beurayeuk. Ramé ureueng duek. Ya. Kon tahias, nyang hana hias. Oh, nyang kurang berarti na. Tazayyun, na niet untuk tazayyun. Ini yang masalah. Udah. Ya. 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 Nyan keuh nyang tazayyun. Sehingga rila huköm gara-gara tazayyun nyan. Ban jaga bèk rila dunia, rila akhirat. Hana jih, hana cara jih. Nyan nyang kon, nyan meunan nyang kon. Pane na mungkin hana latih. Hana mungkin, hana mampu, buku nyan meunyoe kon ijazah, hana peureulèe. Hana peureulèe nyan. Ata meunoe na cit nawaitu nyang menyalahi ngon keunyataan. Nyan meunan. Ah, nah, nyan dapat hama nyan. Bak jungkeh nyan. Kan? Ya, kan hana cocok lé ngon diri rumoh, hana cocok lé. Nyan ka hias kan? Nah, meunan. Zayun. Meuandi bak ureueng. Ya, nyan khuyala nyan. Tazayun. Dah? Ya. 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 Nanti betapa na tak iya kali. Itu cukup galak tu. Ya, ya, cinta. Ya. Tazayun. Teuma tazayun nyan kan di dunia, tazayun akhirat. Atau tazayun nyan kan bak nyang kepentingan duniawi nyang jeuet keu masalah. Bak ukhrawi kan tazayun. Meunyoe tazayun na peuleumah bak gob, hanjeuet. Nyan tazayun nyan ka jeuet keu ria. Nyan na masalah. Ha. Kana lé jamé na paidu. Bukan bari rumoh. Cuma gobnyan hana peureulèe rayeuk rumoh. Sigalak keu bangga. Ha, nyan tazayun. Bukan. Nyan pintoe Iblih, kan. Ha? Ya, karab-karab tu mati. Ka habéh nyan, ka tamak teuma jinoe. Ya. Tamak. Bukan Cina dah baca. Pai piu, na ni. Karab bi watèe bi, karab poh 10, 20 minit. Ka keujih na mantong takheun. Ka meurumpok pintoe syaitan nyan, meunyoe desya nyang peureulèe jak, jak, jak na. Ka, nyang penting pintoe ka meupat. Gimana? Salah. Geutanyoe teungku-teungku. Oh, demam. Meunyoe som nyan untuk, meunyoe peuleumah kaya untuk pertama bèk hina agama jeuet. Lagèe "Azzimu amamakum," kheun Nabi. Ya, "Wa ausi'u akmamakum." Rayeuk surban. Peuluwah sapai bajèe, hai jameun keu meunan nyang hebat kan. Buku. Yue. Hana taharap. Ha. Leubeh göt. Mana desya meureumpok bala. Hansip. Tapi tapeurunoe fardhu kifayah meuseujid. Ya, tapi hana peue nyang jeuet. Janji desya jih kan. Tanyoe kan mandua peue jih tapeubuet. Nyoe ka ilakée beuet, sabab tanyoe nyang peubuet nyoe kan peue nyang ilakée beuet. Bahwa hareuem peurunoe ileumèe laén, dan hareuem ibadah laén, termasuk sunat, bila tanyoe tinggai wajéb. Nyoe tinggai wajéb, bah, tinggai nyoe, sudah menerima, sudah menerima, sudah menerima. Man, benar. Benar. Ibadat sunat. Ya, nyang kon sunat, sunat mutlak maksudnya. Tarawih jeuet, nyang sunat nyang hana pat ubah watée laén. Ya. Nyang keu lagée hana pesantren susah lah tadeungoe pesantren. Nyang ka bèk taseumeubeuet pesantren lé. Daleh keu pesantren. Jinoe hana ibeuet lam pesantren. Cuma iji jak keunoe cit untuk mangat na bahan dakwah. Maka jak dakwah aju keunoe. Nyang mita, cuma kiban tapeugah, man. Cuma kon masalah nyan kon hanya geutanyoe, kon hanya ureueng pesantren, dan laén lagée nyan cit. Maksud hana jeuet keu alasan pesantren sehingga jeuet brok meunan. Nyan jeuet. Lagée meusti tapeugah, ata Kadirun Yahya, ata pun Kadirun Yahya, ataupun ata Abuya Doktor nyan, ata Usman Teugak. Pane teungku nyan ka di Blang Beulateh jeuet teungku. Bèk peukek nyan hari nyang ata geupeugah nyan, peue nyoe bukon. Pat geubeuet-beuet. Nyan seupôt aneuk-aneuk keudeh. Nyan Abuya nyan. Cuma sabab Abuya kan peue peugah teuma raka mandum, man. Engkon cit. Ya, sabab Abuya nyang salah-salah cit. Ya, beuna. Sabar. Pusat tu dah. Sabar. Sabar. Bukan jin, ya.